Izihlobo nezalamane zezimase inkonzo yesikhumbuzo kaNjingalwazi uBuyile Bench Mkhonto kwiDyunivesithi iNelson Mandela. Ugqirha Mzolisi Tony nolilungu losapho uthi baza kumkhumbula njengomntu obeluthanda usapho lwakhe nobesoloko efuna ukulibona lubumbene. Well, Professor Buyile Bench Mkhonto has been the one that has elevated, our family. And more than that, he's been able to make sure that this education that he has received is also shared equally and effectively within our families. And he has demonstrated that through making sure that whatever we do as a family, we must make sure that that is written down, and also he would actually make sure that all family members would read the book about that topic that we are trying to discuss, whether ubuyiswa komntana okanye ngumtshato okanye kukoluka komntana. He would make sure that we learn about that through the books that he would share with us, and then as we practice what we have learned, it kind of reinforces itself. So that legacy, I'm hoping that will remain with us. Ofundiswe nguNjingalwazi uMzwanele Blow uthi eyimbongi yomthonyama neyosiba yesiXhosa namhlanje yimisebenzi kaNjingalwazi uMkhonto. Ukwathe bayadingeka kakhulu abafundisi ntsapho ezikolweni kunye noNjingalwazi kwidyunivesithi abanolwazi olunzulu ngolwimi lwenkobe nabaluxabisileyo. Njengomntu oyimbongi yosiba ndiphinde ndibe yimbongi omthonyama, benguye umuntu obenempembelelo yokwazi ukuthi isigama endisisebenzisayo xa ndibhala xa ndithetha bekanti nokuqinisekisa ukuthi yonke into endiyithethayo isisiXhosa sasemaXhoseni. Uhambe nathi ke uProf wade wenza umbutho ekuthiwa yiBhala Writers Guild eyayisinehloko esithi bhala mbhali bhala. Kuyabaluleka abantu abanjengabo, abantu bebekhona kulutsha olungangathi nolungangani namhlanje, kwenzela abantwana bakwazi ufundiswa ulwimi lwabo lenkobe. Okokuqala, awunawuthi ungumntu ungalikhathaleli ulwimi lakho. Soze naxa uphupha wedla ngokutsho uProf athi nawe ungakhumisa isiNgesi sikhuphe ngempumlo. Soze xa uphupha isiNgesi, xa uphupha uzaphupha ngolwimi lakho. Ofundiswe ze waphinda wasebenza kunye nalo Njingalwazi, uNjingalwazi uLinda Khwatsha kule dyunivesithi uthi ukufika kukaMkhonto kweli ziko kube nefuthe elihle kakhulu ekufundisweni kolulwimi lwesiXhosa kule dyunivesithi. Ke ebenendlela yakhe anxulumana naye nabafundi bakhe, especially kwi-literature. For instance, abantu abafundiswe nguProf usukele Fort Hare namhlanje ndiqinisekile into yokuba imibongo akho namnye utitshala ongakwazi ukuhlalutya umbongo ngenxa yesakhono ebenaso xa kufikelele kuncwadi. Emva koko ke ndaphinda mna ndanentlahla ndathi xa ndiphangela apha eVista uProfessor Mkhonto wabizwa ngenxa yesisakhono sakhe ndithetha ngaso. 1997 ke ngoku wasijoyina. Uthe ke ufika kwakhe apha eBhayi kwakhula izinto ngezinto zokuhlonipha nento ze-community engagement, kuhlonitshwa ulwimi kunye nenkcubeko, because kulapho kwaqalwa khona kwazalwa iimini zeminyhadala ezifana neMqhayi Day. Ndikhumbule eVista uMqhayi Day busithi ngoJulayi xa ukhona kude kusilwe nosilwa ukubonakalisa nokuvuselela ubuntu noluntu. Uthi uMkhonto ubashiya bexhobile kule dyunivesithi ngolwimi lwabo, ukwathe wakhekile zincwadi awazifundayo ezibhalwe ngulo Njingalwazi. Sixhobe ngokwaneleyo ngokufanelekileyo ingakumbi kucala lesiXhosa. Umsebenzi wakhe waziwa lilizwe lonke. Ngandlela ithile ke xa ufunda uncwadi kukhona okufundayo, uyakheka ngandlela ithile. Yiva ke xa ndifika e-UWC apho ndandifunda khona, xa ndikunyaka wesibini ndisetyenziswa ke njengetutor phaya. Incwadi eyayisetyenziswa yincwadi yakhe ithi Amaqabaza Angcwenxa.
Yabona ke xa umamela ezi zihloko ungathi yintoni le amaqabasa angcwenxe abafundi babethanda ubhideka hayi kodwa amaqabasa angcwele kodwa ke yenye yencwadi ke eziye zafundwa ngabafundi. Inkonzo yomngcwabo kaNjingalwazi uBB Mkhonto iza kuba ngomhla wama-31 kweyeKhala e-U3 Reineke United Congregational Church apha eGqeberha. Umzimba wakhe wona uza kubekwa kumangcwaba aseFort Bedford. Kwiindaba ze-MPK TV ndinguJessica Bobo ndiseGqeberha.